Bienvenidos. Welcome. My name is Chuy Martínez, your host for Caminos Culturales, or Cultural Pathways. On behalf of the City of Albuquerque, in collaboration with the Outpost Performance Space, the legendary Outpost Performance Space, because this space is very unique, as you've seen on some of the other programs that we've done here. We want to thank Tom Guralnick and well, of course, Reinhardt on the camera, and our very own Andres Martinez on the soundboard. This program is a very special program because we are going to present to you a group that's been performing in Albuquerque for the last 25 years or so in different settings. And they perform that unique music that you can only hear, or that you could hear back in the 70s, 80s. A lot of the music from Latin America that with social content. And that's one of the groups that I know that the only groups that perform this type of music. Aside from that, of course, they do a lot of other kind of work, social work. There is the director of the group, right? Are we going to call you director? Or I don't know. La maestra, la jefa. Ay. Darryl Van Shane it's been, of course, directing this group for many years. And of course, we have also one of the activists in many ways, Enrique Cardiel, who is we've known each other for many years. And like I said, aside from, performing this beautiful music, they also work with children and peñas culturales, cultural events, but a lot of the social movement gatherings here in New Mexico. Welcome. Thank you. Thank you so much for having us. Yeah, so what is, aside, so I was telling, of course, our public that you work a lot with children. And I know that you guys have, like, the peñas, you include a lot of the children. That's the new generation of social consciousness, I guess, in our community. That really is. I think all social justice movements are really concerned with the future, with the better future. And who is going to create that but the children? And then we need that new future. No, in our peñas, it's a long Latin American tradition starting in Argentina or Chile, depending on who you talk to, years and years and decades ago, of having cultural events, lots and lots of music, and the music always socially focused on justice, and everyone included. And so we have tried to do the same here in Albuquerque. Really, Ricardo Magallanes was the one who pushed and really wanted peñas culturales, and we were able to start that at Bandidos back in about 2009. And of course, we've been on hiatus for COVID, as everyone has. We hope to be able to start up again soon. That's true. And Enrique, well, I don't think you need any introduction. You've been such an activist in many forums here in the state of New Mexico, and actually, at the state and at the national level. And for that, I really commend you, because not only that you play the music, but you also work within the community, and you work in the field of social justice, but in the field of health. Yeah. Right. Yeah, I'm a public health worker. I do health promotion work. Right. And those communities, is that what helps you to raise more, your conscience, to raise more consciousness in your work through this type of music? Because we know that, that this type of music is always a good tool to educate people. Yeah, I think this music fits the philosophy of my work.
in my day job as well as the volunteer work, really is not that we're here to do anything for people. We're here to help people take control of their own lives, of their own health. You know, health promotion is based on the idea of people being in charge of their own health. And I think the music we do is telling people to take charge of their communities, take charge of their lives, and supporting that. And we do that by, you know, turning out to different events. We go out and play for May Day. We play for Cesar Chavez. We've played at Pride, different other events. And we do try to not be artists separate from the activism or the organizing, but we're part of the community as we go. And so we march in the streets with people, and we sometimes get pulled in the back of wagons, you know, behind somebody's truck, or we'll play at a park during an event, or sometimes down Central. And so, you know, I think we take that cooperative social spirit and we try to include it in the band. You know, I think that's why Dare blushes when we call her directora, because we really do cooperate and work together and develop things together. That's great. And los miembros del grupo son muy diversos, ¿no? Porque aparte, claro, de ustedes, como las otras, han tocado con mucha gente de diferentes lugares, pero ahorita con las otras, ¿quiénes son los demás miembros del grupo? Los miembros del grupo ahora somos Enrique, yo, Ruth Warner Carrillo, Teresa Guevara Beltrán, Ricardo Magallanes Guillén, from different places, but you know, rooted here in the communities of the Southwest. And we're really lucky that every person in the group is not only a great musician, but capable of leading the band. So we take turns doing arrangements and have really been able to have a very collaborative feel. It's a wonderful group. It's, as you know, as a musician, it's really important to have musicians that you gel with musically, that you can just feel what's going to happen, but that also are good people. Right. I'm sure we've all been in bands where the music was really good, but the people weren't so fun to be with. And Lasotras, we're really lucky that we really enjoy each other's company. And we've changed our name a few times over the years, but otras or otros, the idea that we are all others, that if you ever are putting a line there and saying, well, those people, they're different, we're all on the other side of that line at one time or another. And we were, for a while, using the arroba, the @ sign, to include the O and the A, which was difficult to say. We would make jokes about it. And then we decided... Porque no, son las otras gentes. Es lo que quiere decir, no nada más las otras mujeres del grupo. Pero eso a mí me atrae mucho la gente que combinan su música y su gusto con el bienestar social. Hay una frase de Martín Fierro que decía, yo he conocido cantores que daba un gusto escuchar, pero si se divertían cantando, yo me divierto opinando, que es mi modo de cantar. Es una frase que todo el tiempo se me quedó en la mente. Martín Fierro era un poeta, compositor de Argentina, que también dejó una huella muy grande. Pues vamos, les agradecemos. ¿Ya están listos para darnos, brindarnos un poco de...? Un puntito también sobre el nombre, si se puede. Las otras también lo usamos, aunque tenemos hombres y mujeres en el grupo, porque los hombres en el grupo somos feministas, ¿no? Y no nos da pena que nos llamen las otras, ¿no? Sí. Y yo como hombre he hecho cosas abusivas, todavía tengo el sexismo entre mí, pero estamos haciendo el trabajo, no nomás en la música, pero en nuestras vidas, intentando de llegar al nivel de la música que cantamos. Qué bien, pues gracias. Gracias, Enrique. Gracias.
I can't wait to listen to Lasotras. So, ladies and gentlemen, please welcome Las Otras. Quiero invitar al tiempo para que me abran las Thank you. That was Calaverita by La Santa Cecilia, a loving and joyful tribute to our ancestors in the tradition of the Mexica and other indigenous peoples of Mexico. We are on indigenous land, the Tiwa people's land, and ironically, it's those who are descended from the original inhabitants that are most likely to be stopped, harassed, jailed, and deported for supposedly not having a right to be here.
this is a song about everyone's rights. Iba yo con mi familia, los tres chiquillos y mi esposa a lavar, cuando de pronto que nos cayó la migra, pensando que nos iba a deportar. Pidió papeles y le importó muy poco si mi familia se quedaba abandonada, pero por eso tengo no tenga papeles, hay que saber sus derechos para poderse defender. No tenemos que decir de dónde somos, no tenemos que abrir la puerta a nadie, menos a la migra, menos a la migra. Y si le agarran usted ya sabe qué hacer. Tenemos derecho de mantener silencio, tenemos derecho de hablarle a un abogado, no tenemos que firmar ni un documento, porque seguro es para la deportación. A la migra, ojeando por la calle, siga adelante como si no existiera, porque aunque buscan a quien se ve latino, persiguen a quien comienza a correr. Si es que la migra le llega su trabajo, no de su estatus ni su nacionalidad, cualquier informe le causará problemas y seguramente le va a perjudicar. No tenemos que decir de dónde somos, no tenemos que abrir la puerta a nadie, menos a la migra, menos a la migra. Y si le agarran usted ya sabe qué hacer. Tenemos derecho de mantener silencio, tenemos derecho de hablarle a un abogado, no tenemos que firmar ni un documento, porque seguro es para la deportación. Es cierto que es muy bonita la confianza, pero la migra de ella se aventaja, tratando de usar el miedo o la amistad para así ver qué información le sacan. Solo la unión sabremos que en la fuerza, todos unidos nos podremos apoyar, y en el centro de igualdad y derechos vamos para encuentro y nuestras vidas cambiarán. No tenemos que decir de dónde somos, no tenemos que abrir la puerta a nadie, menos a la migra, menos a la migra. Y si le agarran usted ya sabe qué hacer. Tenemos derecho de mantener silencio, tenemos derecho de hablarle a un abogado, no tenemos que firmar ni un documento, porque seguro es para la deportación.
gracias, muchas gracias. Thank you very much. Muchas gracias.
la bamba rebelde. Es la bamba rebelde que cantaré porque somos migrantes. Porque somos migrantes de América, allá arriba y arriba. Allá arriba y arriba y arriba iré. Yo no creo en fronteras. No, no, no. Yo no creo en fronteras. Yo cruzaré. Yo cruzaré, yo cruzaré. Con salud y escuelas, con salud y escuelas, y salario digno, allá arriba y arriba, allá arriba y arriba, con el salario, el 1 de mayo, el 1 de mayo yo soñaré, yo soñaré, yo lograré. Ay, le pido
Muchas gracias. Muchas gracias. Thank you. That's a version of La Bamba by las cafeteras, ¿verdad? Sí. That very revolutionary compared to the one we hear most of the time. And we're going to sing a song now that talks about many of the social movements that have changed our lives here in the United States, things that we're still struggling with today. Empieza así. Invade our neighborhoods, they've got us in their sights. With our conscience as our weapon, standing tall, we are single, we are brilliant, we are one and we are all. Here we go, bound for freedom, may our truth take the lead. Not the preacher, not the Congress, not the billionaire, but we will organize for justice, we will raise our voice in song. And our children will be free to lead the world and carry on. Here we go, though we're standing on our own. We remember those before us and we know we're not alone. We will organize for justice, we will raise our voice in song. And our children will be free to lead the world and carry on. De mayo en el campo y la ciudad salimos los inmigrantes, era hora de anunciar: aquí estamos, no nos vamos, venimos a trabajar, exigimos los derechos, ya no vamos a rogar, vamos ya con justicia, camino a la libertad, obreras y cocineros, defendamos la verdad. Levantemos nuestras voces, no damos ni un paso atrás. Nuestros hijos el relevo, su futuro construirán. Allá voy con mi raza a marchar y verán que sin nosotros esto no puede andar. Levantemos nuestras voces, no damos ni un paso atrás. Nuestros hijos el relevo, su futuro
nosotros esto no puede cambiar. Levantemos nuestras voces, no damos ni un paso atrás. Nuestros hijos el relevo, su futuro construirán. Thank you, muchas gracias. Esta siguiente canción de la folclorista chilena Violeta Parra es un homenaje a los movimientos estudiantiles en Latinoamérica y en todo el mundo. Y aquí invocamos a Violeta con un poquito más de versos de Lasotras. Que vivan los estudiantes. ¡Que vivan! Que vivan los estudiantes, jardín de nuestra alegría. Son aves que no se asustan de animal ni policía. Y no le asustan las balas ni el ladrar de la jauría. Caramba y zamba la cosa, que viva la autonomía. Ay, la, ay, la, caramba y zamba la cosa, que viva la autonomía. Que vivan los estudiantes, flores de Ayotzinapa. Su ausencia encendió una llama que recorre todo el mapa. Esto es crimen del Estado, para nadie es misterio. Caramba y zamba la cosa, que viva el magisterio. Ay, la, ay, la, caramba y zamba la cosa, que viva el magisterio. Que vivan los estudiantes, que rugen como los vientos cuando les meten al oído sotanas o regimientos. Pajarillos libertarios igual que los elementos. Caramba y zamba la cosa, vivan los experimentos. Ay, la, ay, la, caramba y zamba la cosa, vivan los experimentos. Me gustan los estudiantes porque son la levadura del pan que saldrá del horno con toda su sabrosura, para la boca del pobre que come con amargura. Caramba y zamba la cosa, viva la literatura. Ay, la, ay, la, caramba y zamba la cosa, viva la literatura. Me gustan los estudiantes porque levantan el pecho cuando les dicen harina, sabiéndose que es afrecho. Y no hacen el sordo mudo cuando se presenta el hecho. Caramba y zamba la cosa, el código del derecho. Ay, la, caramba y zamba la cosa, el código del derecho. Que vivan las estudiantes que no guardan más silencio, desafiando al patriarcado con tajante argumento, gritando ni una menos, confrontamos al sexista. Caramba y zamba la cosa, que vivan las feministas.
This song, Como Tú, was written by Roque Dalton, a Salvadoran poet and revolutionary, descendant of the legendary Dalton brothers from this part of the world. And it speaks of the dreams we all have for everyone. Yo como tú amo el amor, la vida, el dulce encanto de las cosas, el paisaje celeste de los días de enero. También mi sangre bulle y río por los ojos que han conocido el brote de las lágrimas. Creo que el mundo es bello, que la poesía es como el pan de todos y que mis venas no terminan en mí, sino en la sangre unánime de los que luchan por la vida, el amor y las cosas, el paisaje y el pan, la poesía de todos, el paisaje y el pan, la poesía de todos, el paisaje y el pan. El paisaje y el pan, el paisaje y el pan, el paisaje y el pan. Gracias a la vida que me ha dado tanto Paisaje y el pan, me ha dado la risa y el llanto, el paisaje y el pan, canto y poesía, ritmo y melodía, el paisaje y el pan, la noche y el día, las voces de mi familia, el paisaje y el pan, el día bendito, las sonrisas de mis hijos, el paisaje y el pan, la noche suave y sagrada cubre la tierra tan amada, el paisaje y el pan, risa y llanto, poesía y canto, el paisaje y el pan, amor y la vida, paisaje y el pan, dicha y el quebranto, paisaje y el pan, la poesía de todos, el paisaje y el pan. Thank you so much. Gracias. We're so glad to be here at the Outpost. Thank you, Outpost, for hosting us. And this next song is an old one by Woody Guthrie, but unfortunately, it's still pretty valid today. So we didn't have to update too many of the words on this one, but we did add a few. Es una canción de Woody Guthrie, ¿no? Sí. Sí. Tell you fascists, you may be surprised. The people of this world are getting organized. You're bound to lose, you fascists bound to lose.
there's one thing I know. Your new Jim Crow of mass incarceration's got to go. You're bound to lose, you fascists bound to lose. Oh, you fascists bound to lose. Oh, you fascists bound to lose. You're bound to lose, you fascists bound to lose. Taking back our neighborhoods, police state's gonna end. You're bound to lose, you fascists bound to lose. Oh, you fascists bound to lose. Oh, you fascists bound to lose. You're bound to lose, you fascists bound to lose. Build a just society. Capitalism's doomed. You're bound to lose. You fascists bound to lose. Oh, you fascists bound to lose. Oh, you fascists bound to lose. You're bound to lose. You fascists bound to lose. You're bound to lose. You fascists bound to lose. Thank you. Muchas gracias. Thank you so much to everyone who's worked so hard to put this together. Tom Guralnick on the Outpost, Andres and Reinhardt doing sound and video. We so appreciate you. Chuy Martínez for pulling it together. Y Caminos Culturales, Cultural Pathways. We're so happy to be part of this. Support, please. Yeah. A la orillita
everybody. Gracias. Somos Lasotras de Albuquerque, Nuevo México. Enrique Cardiel, Ricardo Magallanes, Ruth Warner, su servidora Teresa Guevara y nuestra querida directora musical Der Ovenshine. Vamos a terminar este set con un canto de esperanza. Ojalá que llueva café. En Burque. Ojalá que llueva café en el campo, caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una jarita de queso blanco, del sur una montaña de yuca y miel. Oh, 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 oh. Ojalá que llueva café. Échale, ojalá que llueva café en el campo, peinar un alto cerro de trigo y mapuey, bajar por la colina de arroz graneado y continúe el arado con tu querer. Oh, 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 oh. Ojalá el otoño en vez de hojas secas pinte mi cosecha de pitis alegres, siempre una llanura de patata y fresas. Ojalá que llueva café.
Gracias. Thank you. Muchas gracias. Thank you, everybody.